उत्तर महारानीपुरनि बामराय गामिनि बुखुक निरुलता देबबर्मा तालथामरोमै साखामिया खोलायजाक थंगारो बेलायनो साखामिया अंमाबाय पुला कोक्तमा आवायमुं अंगु कोक्तमा आवायमुं अंगमानि logi logi no khwai hangkoni koktoma thumnai rok nugo yagolo khwai hangkoni koktoma thumnai rok je mansak je chuksak borok chuba laisnai hinai no yapri naharka 27 tarik August 2025 salmario srang salo bukhuk nirlota debbormani nukhongo thangai talsani chamung je mansak chubachu riwilekha sakbai thangni rangbai no bukhuk nirlota debbormani nukhongo khwai hangkoni koktoma thumnai rok bukhuk nirlota debbormani nukhongo thangai koklam salaimani bisingtui abobo saimankha amchaini no মন্ত্রী বলংবেদেকনি মন্ত্রী অনিমেষ দেববর্মা বহাইনো বিনি সাখামিয়া अंगमानि koktoma khanawi je mansak financial tui chubachu yafarjak khwnai abni logi logi amchaini no sakduk bedekni em komol koloi bohaino chubanai hinui kok riwi klangjak bo bohaino bwskango chubawana hinui borokni khakamung bukhuk nirlota debbormani nukhoni faisingtui omhai kwrwi chukya jwngjal bial bikhato hamya chaya jorao chubachu manui bukhuk nirlota debbormani nukhoni borok bohaino belaino khakham yafarka koktoma thumnai rokno Hinba ti prasabo soni bisingo belaino kosto ni bisingo samung tangai chathaniwo tini obohaino sak sori hamyangai tini khoroksa bukhungno chungkhwai hangkoni kokthoma thumnai rok tini phaiwi je mansak sakbai thangni rangbai buihaito to chobana mojong phano lak lak chubai maiaba je sago phan tongmani chung khoksa khokni ajimani abono mas kaisa sik chadroble wnggan hinui chung khakhaio obo haikhaino chung tini phai chubalaimani uttor maharanini bamrai gamio bukhuk nirlota no hingke yango o dara hingkai bo hingka hingkai boni sai boni logi song tabuk khwaio bo borok naijak hano kwbangma jaga no naijakha phiaba kaham khe solution kaham khe sak tabuk bo hamsukya ko hinui chung saui manman bisingtwi chini kokthoma thumnai takhuk James bo oro phaikha swikango phaiyagnai kokthoma rok awaimung khaikha aboni bising chungbo khwai ni jahato kokthoma thumnai rok bo chungbo uansukha je haino khiklaiwi toniwi tonglak joto pare chungbo thangai chubawano hinui chung obo haikhe chubalaimani bisingo no chini oroni montri borom gwnang Onimesh Deborma bobo chubakha hinui chung tini oro phaiwi saimankha kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakha hinui chung khana kaisa amount chubakha bisingo no tini borokno kherengbar bo trangnai hinui chung saimankha kherengbar hospital o aro health minister yakhabai em bobo joto pare borokno chubai tongo gai chung teitam sanaiba kha sao chini dofa nung bai ang jodi no hincha hinching laiwi
walai toklayo mang cheng kologi tongkhangke bufur cheng o sengcharo naithok khai cheng buihaikai buini bosong haike cheng bwskang agok manaiba aboni bagino chengbo tini sak bai sak cheng jodi no chubaya hingkai bahaike te khoroksa chubachu manaiba abono wansogui no cheng hotat sakaiye decision khaileka cheng oro je koktoma thumnai rok chinlogi ani okra ata biplop deborma tongo bobo khanamani loge loge no bobo chubalaiano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chinlogi o cheng belai no tongthogo tanga hingkai buihai kwbang chubaimaya phano kisa misa chubamani bisingtei cheng lukurokni thani obo kaisa sak baithang cheng tamhanai cheng je tini norokno nokni bwskango chung nukjakmani abo ang sairi wano cheng chini muchung mani bai lukurokno phunuknani bai achubamani phunukmani bai cheng sak sak torya sak sak chini mungno cheng torinani thangya phiaba cheng just chubamani hingka hingkai cheng ang bo ang joto cheng chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dophani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhok bai takhok no chubaya khai chubachu kebo manya hini cheng wansogui no tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chinlogi khoi hangkoni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu o phai logiri phaika tei obo haino amchaini especially ani takhok dilip bobai bo cheng kwrwngkha kwrwngmani bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaika cheng oro phaika hingkai bobo tini tongo chinlogi phiaba bo tabuk nukjaknai muchung yako chungbai tanga hingkai norok chubamani norokno nukjak di hini samani ba phiaba bono bo cheng belai hambai bini amchaiba cheng bono tini logio chinlogio mangkha abo haike hingkai obono paithakni message cheng je tini norokno lukurokni bwskang chong obo haike pal khaiui phaiui nukjakmani obo khono cheng sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dophao je nung ang jodi chubak hangke khoroksa chubachu mano a message bai no cheng tini ni oro cheng norokno hambai ya pharo hambai.